Ek somoy Buddho pujuot mottun pijer gojjonde, onagoto 10 Buddho je ebak, sigun honna honna, hi hi nang, tara hoi hajar bojor bajibak, tara homba homba obak, hon bodhibirikkot Buddho obak, Bhante sini ekkena more hoi de. Te mui hulungi, Gautam Buddhor sasonan 5000 bojor. 5000 bojor pore sonyo kolpo, sonyo kolpo pole aro Poccheko Buddho jonmebak. Se sason sej onei oi aro jekkene somoy ebo, ei sekke Buddho jonmebak gidi. Arjo Mitro Buddho, tar ayu obode 82,000 bojor. Te lamba obode 80 at. Te Buddho obode ui naksa phul gajor tole. Se poredi ebode Ram Buddho. Tar ayu obode 90,000 bojor. Te obode 80 at obo. Te Buddho obode sondon gajor tole. Te se poredi ebode Dharmaraj Buddho. Te bajibode 50,000 bojor. Tar hiyean obode hedat. Te Buddho obode naksa phul gajor tole. Aro se poredi Buddhobo agede Dharmasami Buddho. Tar ayu 1 lakh bojor. Te obode 80 at. Te Buddho obode sal birikko tole. Aro se toledi obode Narad Buddho. Tar ayu agede 1 ujut bojor. Te obode 120 at. Te Buddho obode sondon birikkot. Se porendi Buddhobo agede Rongsimoni Buddho. Tar ayu olode 5000 bojor. Te obode hedat. Te Buddho obode pippoli birikko tole. Se poredi Buddhobo Debo Debo Buddho. Tar ayuan 80,000 bojor. 80 at lamba. Te Buddho obode Sombok bodhibirikko tole. Aro se toledi Buddhobo Norosingho Buddho. Tar ayu 8000 bojor, hedat. Te Buddho obode Patali birikko tole. Te 9 nombor Tissho Buddho. Tar ayu 80,000 bojor. Ucchota obode ta hiyean 80 at. Te Buddho obode Nigrodho birikko tole. Te 10 nombor Buddhobo Sumongol Buddho. Tar ayu agede 1 lokko bojor. Ta hiyean obode 80 at. Te Buddho obode naksa phul gajor tole. Te sinte guri so obon. Tumi judi dhormo gorode oi, tumi judi punno gorode oi, bobissote je Buddhogun ebak, se Buddhogunore tumi bekkun lagot peba. Tarattun dhormo hoda, dhormo desona suni pariba. Ei Buddhogunottun dhormo desona sunine suni dhormo gyan, Srotapotti phol, margo phol, Sokridagami, Onagami, ekkore orohotto margo phol lab guri pariba. Te tumiyo chesta guri so. Se porediyo aro hajar hajar lokko lokko Buddho jonmebakke.